Ang buhangku tap hamur beli la acara pamaringu eti la YKB GKI TV. Bande ditarungnya na pulung na miri malah kata hamayang. Do miri nama pedikanya na awang bang natana ang pundak bana ihin ka. Nahong buhang perongnya na pulung kapipi ari kama. Amin. Ang buhangku na pulung na perong da lalu dunahu rukuna jadi padaya na ang dapat tahu beling laya hakia lu kau dutai mendalar hakampul dambu lupa landalar hakampul hau na papatan dan rakyat dia kanan dalar hakampul pitu bawana hadu tau dapayatang nyum kuat tu kau lapadaya dak banjar ihirailu patakannya yawan yuda yena kapana manja dapo hua guyena. Ang buhang kulatam ni miriyo karito. Naluri na nyuta, ningulingu manabudi, nduma naluri taudang. Wana napapangirang. Napangirang iyana, panamun dan nyuta, naluri na, ningulingu nduma luri taudang. Nyuta ndata luri nduma wikinda, tapi naluri na, tapangita ya nam hamu dang kana kikunya parai tau dang. Ang buang latan ni miri karitu. Imiri na pindi ya iya hakielu kana daya na ihirai. Iya hakiel na panamunya na panjar ihirai. Kada ruang dang kada palaku ya na pahuku ni miri. Ya hakiel na tangar mahabudi na huri luri da manjar ihirail da luri tutur da atau dia nyuna na papataka manyabudi na panaung na miri hanggang budai jala da kaninja la luri na mapiakham na tugas suyanan da na muda ningu resiko man tugas na iya hikiel patakan na pulung na miri daung pangitan nama luri nama hamu datarima ya atau dayukarunya tergantung dap anjar irai imiri na buanja pilihan kadaromu ya kan dia dedambuhang apa rohnya na pulung na miri ang buhang kulatan miriyo karito nyutambu napaunda padaya atau lalihinda nda iya kata panjala ya tapi kata namu ya na ang tahu nalurinda yuta dendo mawikinda tapi nalurinda tanamu ya naluri tau dam ya kata nu ya dia ka naluri nama ningulingu na nduma luri tau dam. Ang buhang utang ni miriyo karito. Nunaya pulong malakata tuya ang kata pelaku ya malakata hamayang. Miri halamnya parongin na pulong no kapipi ari kamala luri na. Amin. Ang buhang go takaliyo na pulong ni miri ang pumaruang ba niya palike ya subscribe dan pabiri niya laang na.